Dizalevo, met hat kavoudari da zousika. Advoecha filmou e brezhounek e vez gret gant ar gevredigez dizale medamman yor gomedien dregant, oans, emeur ur advoecha kan agal, ur sapre klaustre. Em da vont gant da bonioù. Em da vont gant da bon. Ok. Me ket deiz tamm ebet, pa vez er ket boaz kana kemen, guren, e ket sapre traio. Live uelor a zo drem a zeus kana oen. Raze alak, un dra ziz ouspen, quoi, just. Ça fait de l'usque hag avant kenro, tu vois, mais giz ma besoin zo kalz iror. Ar vech kenta ober an drahe brezhounek pamzek kanaouenn da advoecha. Gouize gechou nevez da lakad e pleus gant an olz kipai eus an dro ourez beteg ar zon gemesker en ur dremendre an aktourien pe ar ren arzel e karg eus an dissor. Viton me ie laboural per ankan diwal deus penoz vije just ar gomedionet pe maino kana, deus al lusk, mais ie deus ster ar ganaouen a deus ar mod ma ve kanet o war ar skram. Da laden al ar ket just kana giz ma vije ur bladen. Pugur beve un duden war ar skram ave o finival ave cho pe o vous roarzin var traozo a zer ankan diwal ouspen da lusk a danton. Rand peus d'or avechal, Nol? Oans kenta komedien dregant e brezhounek pendaben adle fe bet ha kiniget tro fin ar bloaz gant dizale war ar skin velioù lec'hel.